¿Quién me está? Me entrevista en mi aire de un bosque muy diferente. Wonder Woman, þetta er svona mynd sem ég bjóst ekki mjög miklu og hún bara geggi þessi mynd, gellan geðvitt, töff og sexy og jákvæð og bara hún alveg laus við skömm, hún talar svona eins og bara hún tekir ekki leik beitir hún bara byrju hvað, þú lífur? Já, ég Það mikið að þú ert ekki ljúfa með En hún með svona sveipu sem að já, getur neitt fólk til að segja satt Ég var eitthvað lega svona sveipu Já, náttúrulega minn með oppa í Simpsons Hvernig var aðeinskjöldumann En ég rakst á hérna bókina mér að hérna. Það sem að ástabriði til Sigríðar einmitt inn í þessari bók. Og ég var svo að bara finna í nýju. Ég geti ekki, ég bara, hvað? Það svo því sé lama að ég ætla að vera að gera eitthvað í. Ég örglega eins og svipa hjá henni. Já, ég alltaf inn í labbyrja upp aðstæða sem getur gæti mögulega komið upp á þriðjudaginn ef þetta var ekki út af líklegustu ástæðan sem ég var að finna inn á kvittin. Ég veit hvað ég að tala hana. Ég ákvað að fara rúnti þegar við vorum búnir að vera að reyna þegar við vorum búnir að vera að reyna að leysa vandamál sem að var líklega miskilningur og spurningum að finna kvittin á mánudag og senda til sýslumanns. Þegar það var farið að setja upp aðstæði sem gæti mögulega komið upp á þriðjudaginn ef þetta væri ekki út af líklegustu skýringunni sem var í kvittinu sem að frá ömmann sem hún hafði lagt inn peninginn sem að það var bara, á já, ég var lögð ég bara, hey, ég manna þetta og ég skrifa einmitt ég veit alltaf miklum tíma í að leysa ímyndu vandamál og framtíðarum vandamál sem urðu aldrei raunverulega að ég á búin að finna að lausna þeim og bara hvernig ég kemur út við einhverju rugli sem hann verður aldrei fór á Messias og hann vildi bara keyra og hlusta á tónlist þetta frábært og ég held að hann sé rosalega heppin að eiga mig að ég elska nefnilega tónlist og að ferðast we were made for each other skutlaði heiðrún í og við innum á Hotel Fróni á staðinanum og við rifjum upp tilfinningu þegar liðið þeirra Sigurðar Elvas og byrjaði að sína sína bestu liðar á pólamöðinu eigum skutlaði svo Þóralegu sætu flugfröðum í drápulíðinu og náði nokkuð kalda og eitt sumarur víking sem hún gaf mér ætla að fá mér bita og fara svo í hátu ef ég ekki var að vinna einhver velum fyrir þessi skrifin þá Þá eru velun bara Já, ekki verið að deila þeim á það sem eiga að þau skil eða mér veist ég að skili velun fyrir þetta Já, einmitt, ég skrifaði á ég sá það líka hérna Fórum í ríkið Rúmfómið stuttist okkur í tantra og hlýða
þar sem við fengum fínar hugmyndir frá eigandanum og ég var að brýna fyrir Viktor í hús að eiga dótakassa á Njálsgötunni ef hann yrði heppinn. Það gerir það bara heppnina bæði betri og lengri. Já, það gerir það að eiga einhver dót svona. Þetta er líklega besta dótið hún getur keypt þegar við komum fyrir lóðum. Miklu betur en eitthvað fjórhjól og svona. Og þú getur átt mjög flottan dótakassa fyrir 40 kall eða eitthvað. Já, undir kaupið allt á Ali. Smokka og sleipið hérni og vibradora og dildóa og allt bara. Keypti þetta bara. Þú veist. Þú hendir þessu þá bara, þetta kostar 1000 kall eða eitthvað, þú veist, ef þetta er ekki að vekja lukku því að koma. Já. Já, ég er mitt. Svo Jens hafði hringt í náðan. Örglega góta þessum töflum. Og ég bara, þetta er bara leikrit. Hvers konar móðir segir barninu sinni að fá sér bara töflur og prófa það. Svolítið móður á þarf að stoppa og ég er að því ég veit bara að þetta á að fara svona hann að flóki á ekki að fá líf það er ekkit að hann ekki nema það bara skortur að ástöðu mikið frá móður sinni og föður og það er að bæta það með því að veita athygli bara með þessum athygli ekki með að hlaupa til læknis og fá töflur og hérna fyrir ekki þau ef ég móðgæði Agatha mín en ef þú horfist ekki auðu við það núna þá deyrið þið vitandi það að þú gerðir ekki reynt við barnið þitt ég er hérna bara til að segja það ef þetta er ekki wake up call þá áttu aldrei eftir að vakna Ég veit alveg að hún hefur gengið ekki um allt erfitt og það er ekki rétt hjá honum flóka að vera að kenna henni endilega stund. Það er ekki að hjálpa henni að styrkja og verða betri manneska. Það er eitthvað svolítið vítringu, þau eru bæði að svona særa hvort annað. Hún bara, já það er bara töflur. Já, ókei. Ég er alveg saman með allt og þú var vinur þess að deyja núna ágeðveld og tók líf sitt og Ég sá í fréttinni að bara ótrúlega aukning ungs fólks að taka þunglyndislyf. Hvíðastillandi og einhver svona, hvers konar læknar eru að gefa þessi lyf eiginlega? Ég langar bara til að fara og taka nokkra lækna og bara hrista upp í þeim og þessi geðlæknar. Það er svo að hafa enga tilfinningu fyrir fólki. Þeir eru ekki, já, Þetta eru bara að byrja, ok, hann syngi, hann svaraði. Þegar ég spurði hann út að svara hann þessu, ekki að kíkja í einhverjum bókinn, en sjá hvað ég er. Það er ekki einn bók sem getur kennt þetta. Þú voru að finna þetta henni enni. Þú voru að hjálpa fólki, þá finnur það ekki bók. Og ég reiður bara að sjá hverslega læknir gefur svona. Hverslega læknir. Ávísa bara einhverjar töflur sem gerir mann bara alveg tilfinningalega úr sambandi. Það sem að allir dagar renna saman í eitt og ekkert verður fallegt. Og ég er að spá svolítið hér hérna, sko. Það sem flest sambandi eru svona hérna, við byrjum svona hérna svona spenna og óvissa og hana svo svona fyrir þetta saman og svona þetta á þennan stað og þá bremsar þetta allt í hennu og þetta fyrir að vera svona svolítið óstyrkt og svona fólk pyrrað og í staðan fyrir bara að fólk bara opni sig og bara sé alveg opið og bara fyrir þeim sem hún elskar að þá fyrir þetta yfir í þessa átt bara svona
Gracias.